po ang solemnidad ang banal na hawak at dugo ni Kristo. Sarong tinapay si Kristo sa Eucharistia bilang tinapay nin buhay. Hunya na Domingo sa tuyang sineselebrar ang katoohan na ang tinapay at arak. Sa sakramento, iyo ang tunay na hawak as dugo kan kagurangnan. Ipamibi niyato sa satuyang selebrasyon na ang pag-ako niyato kay Kristo sa Eucharistia, iyo ang magdarasa to sa buhay na pano nin pagkamot. Ang misa ngunyan, pamamayuhan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, si Reverend Father Albert S. Aurelio. Matindog na po ang gabos sa pagpoon kan Santa Misa.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ngunya na aldaw, sa tuyang pinagseselebrar ang solemnidad o dakulang kapistahan, kan banal na hawak, asin dugo ni Kristo na sa tuyang kagurangnan. Mauot ng kagurangnan na lambang saro sa tuya, mabasog kan sa iyang buhay sa paagkan pag-ako, kan banal na Eucharistia sa banal na komunyon, tanganing an sa iyang hawak, ang simbahan, magtalubo sa iyang hawak, na maging kita mabuhay susog sa susog sa katukduan kan ebanghelyo, asin kita mismo maging Eucharistia, siring sa kikristo na nagdusay kan buhay para sa iyang namumuta na simbahan. Yan ang satuyang kamauutan na lugod kita maging tunay na hawak ni Kristo. Ngunya na Domingo, maugmamanyatong tinatapos ang formation program, ang Youth Encounter. Naugma kita na igwa kitang 60 iyon ng mga hobbines na nagsimbag sa pangapudan na makisumaro sa buhay sa formasyon na sa programang inikan sa tuyang simbahan, tanganing sila magtalubo bilang parte kan hawak ni Kristo. Matugang akonta ang sa tong mga kasalan, tanganing magkanig kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indong mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sing sa dagat at uminuman, sa mga taong maramay ang buo. Rinurupyaw ni ika, sinasamba ni ika, pinapamurawan ni ika, pinapasalamatan ni ika. Ulikan na kulang mong kamurawayan, kagulang na Diyos, ade langit nun, Diyos Ama makakamay.
Panginoong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, pati kan Ama. Ikanan at papara, kan mga kasalan kan tinaban, kahiraki kami. Ikanan at papara, kan mga kasalan kan tinaban, ako ang sa mong pakimaheran. Ikaw na nagtutukaw sa too ka Ama, kahiraki kami. Ay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan luro kalangkang. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na sa makangalas na sakramento, nagwalat ka sa monin pagrumdum kan sa imong pasyon, warasan namimibi kami, nasa siring na paggalang kan mga banal na misteryo kan sa imong hawa kasindugo, padagos ming mamatayan sa moan bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay sinagahade, kay bakan Diyos Ama, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po sa liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag kan babasahon na si Yahweh da inagpabaya sa mga Israelita sa paagi kan pagtao sa inda nin kakanon mantang yaon pasinda sa disyerto. Himateon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ning Deuteronomio. Giromdoma si gabos na dalan na pinalakawan sa imo kang kagurangnan na sa imong Diyos 40 taon na sa disyerto. Tanganing magpakumbaba ka, mabalo ka, asin maaraman kung ano ang yaon sa imong puso. Kung uutubon mo ang sa iyang mga tugon o dai, pinakumbaba ka, ginutom ka, pinakakan ka kang mana na dai mo aram, ni aram kang sa imong mga magurang. Tanganing ikapaaram sa imo na bako sa tinapay sana nabubuhay ang tao, kundi sa gabos na minaluwas sa nguso kang kagurangnan. Mabubuhay ang tao. Tibaad magdakula ang sa imong payo, asin malingawan mo ang kagurangnan na sa imong Diyos na iyo sinagpaluwas sa imo halis sa daga ni Ehipto. Sa harong ning kaurapnan, sinagpalakaw sa imo sa disyertong dakula asin makatatakot, mahalas na marara asin maamamatak. Pahangro na mayo ning tubig, sinagpabuluwak para sa imo ning tubig, hali sa gapong silise. Sinagpakakan sa imo ning mana na disyerto, na diiaram kang sa indong mga magurang. Tanganing pakumbabaon ka, asin tanganing baluon, para warasan ka ning karahayan sa katapusan. Tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Pagumawon ang kagurangnan, Jerusalem. Magrokyaw ka, Jerusalem, sa kagurangnan. Mag-umaw ka sa Diyos mo, Zion. Tapinakusog niya ang matrangka kang si imong mga pintuan.
Binendisyonan niya ang sa imong kaakian sa laog mo. Pagumawon ang kagurangnan, Jerusalem. Ang sa imong mga sagkodan, ginigibo niyang katoninungan. Sa matiungas na trigo, binabasog ka. Sinusugo niya ang sa iyang mensahe sa daga, asin makaskas na minadalagan sa iyang tataramon. Pagumawon ka ang kagurangnan, Jerusalem. Inuosip ang sa iyang tataramon ki Jacob, ang sa iyang mga kabotan, asin mga pagbuot ki Israel. Dainiya iniginibo sa gabos na nasyon, ang sa iyang patakaran, dainya pinapaisis sa iba. Alleluia. Pagumawon ang kagurangnan, Jerusalem. Ipinapahayag ni San Pablo na kita minaako kan hawak ni Kristo. Iyo ini ang nagsasaro sa sato bilang komunidad na nagtutubod sa kagurangnan. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. An kopa kan bendisyon na binibindisyonan ta, bakong paraw pakinabang iyan sa dugo ni Kristo. Ang tinapay na binabaak ta, bakong paraw pakinabang iyan sa hawak ni Kristo. Huli tasaro sa naan tinapay, saro sa nakitang hawak. Kita na dakul, takita gabos, nakikisalo sa saro sa nang tinapay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ako ang tinapay na buhay na huminilig hali sa langit. Ang magkakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkod paman. Asin ang tinapay na sakuyang itatao, iyo ang sakong laman para sa buhay kan kinaban. Nagpairiwal-iwal ang mga Hudiyo na ansabi, paano kaini sa to ikakapakakan an sa iyang laman? Kaya nagsabi si Jesus, Amen, Amen. Nagsasabi ako sa indo, kung dainindo kakanon an laman kan aki kan tao, asin inumon an sayang dugo, mayo kan mong buhay sa saindo.
Ang nagkakakan kan sa kong laman, asin nag-iinom kan sa kong dugo. Igwanin buhay na daing kasagkoran, asin bubuhayon ko siya liwat sa huring aldaw. Taan sa kong laman, tunay na kakanon, asin ang sa kong dugo, tunay na inumon. Ang nagkakakan kan sa kong laman, asin nag-iinom kan sa kong dugo. Sako nagdadagos, asin ako sa iya. Siring na ako sinugo kan buhay na ama, asin ako nabubuhay huli kan ama. Siring man ang nagkakakan sako, siya mabubuhay huli sako. Ini ang tinapay na naghilig hali sa langit. Bakong siring kan kinakan kan mga magurang na nagadan. Ang nagkakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkod paman. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Tukaw po. So, Diyos maray na hapon po sa Indogabos. Ngunyan, sa tuyang pinagsaselebrar ang Corpus Christi. Ini po ang sarong haloy ng tradisyon sa simbahan na pagkatapos kan pagselebrar kan Domingo kan Santissima Trinidad. Sa tuyang pinagsaselebrar ang Corpus Christi bilang pagpagirumdum sa satuya kan kahalagahan asin kan kasagraduhan kan banal na Eucharistia na sa tuyang pinagseselebrar lambang Domingo asin sa oral daw niyato na pagkabuhay. Minsan si Juan Paulo ikadua, igwa po siyang sinurat na dokumento na ang titulo po Ecclesia de Eucharistia. But sabihon, iyan po ang enot na sentence na kang document na but sabihon na the Eucharist builds the church. Kung ano po kita ngunyan bilang sarong simbahan, iyan po huli kan Eucharistia. Ang Eucharistia po ang nagpapabasog, nagpapatalubo kan simbahan. Mayo pong buhay ang simbahan kung mayo ning selebrasyon kan Santa Misa. Alagad ngunyan aldaw na ugma kita asin digdi sa tuyang parokya at least kada Domingo mahilang tapo ang pagtaoning atensyon niyato sa banal na Eucharistia sa paagi kan pagsimba. Alagad ang katotohanan po maski pano po ang simbahan, maski igwa pa sa luwas na nagsisimba, de po kita gayo totalmenteng ma-impress because kung iisipon ta, ang nagsisimba, kadikit na porsyento sa napuyan, kan kabilugan, kan mga Katoliko. Baka sabihon tang 30% lang or even 20%. Sa manlain-lain pong mga kadahilanan, may mga tao na dai nakakasimba dahil po dahil sa mga sirkumstansya o kaya sa kadipisilan. No? Idayta na po ibali dyan si mga may helang na dahil na pwedeng magpasimbahan o kaya si may mga PWDs na dahil ng mas disipisil ang pagpasimbahan o kaya itong mga gurang, mga may maedad. In a way, excuse na po sinda dahil man sinda linalauman na magsimba. In fact, dispense po sinda sa obligasyon in pagsimba lambang Domingo. Alagad ang iba sa satuya, minsan kontento na sa live streaming o kaya pagsimba sa radyo
o sa TV. After all ngaya, makakapili ako kang humiliya o kaya kang bot kong madangog na humiliya. Tas sa paagi kan live streaming, I can attend mass dawa sa LA, San Diego, o kaya sa Roma, o sa Manila, na sa mga paboriti kong mga preachers. Pero iyan, sarong aspekto lang po yan. Magayon man po yan na makapagpili kita asing gusto tang madangog si mga bagay na gusto tang madangog. But you know, ang Eucharistia po bako lang o ang Santa Misa bako lang pong pagdangog kan tataramon. Kaibahan po dyan ang second part, which is the celebration of the Eucharist, na kung saan inaako ta ang hawak ni Kristo. Iyan po ang magpapatalubo, magpapabasog, magpapabanal sa to. Dahil sabi kang Ebanghelyo ngunyan, ako ang tinapay nin buhay na huminilighali sa langit, an magkakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkod paman, asin ang tinapay na kasakuyang itatao iyo an sakong laman para sa buhay ning kinaban. Siring po na an satuyang hawak nangangaipo ning kakanon, an satuyang kalag po nangangaipo man ning sustansya. Asin an itinatao sa tuya ni Jesus bilang paagi tanganing kita mabasog, iyoan sa iyang hawak mismo, tanganing maging kakanon kan sa tuyang kalag. Kaya, di pwedeng maisuhay sa satuyang pagkakatoliko ang Eucharistia dahil aram ta na mahalaga si Kristo sa buhay ning sarong nagmamauot na maging siring kay Kristo. May popular pong kasabihan, you become what you eat. You become what you eat. Kung ano ang inaako kan sa imong hawak, iyan nagiging ika. So kung ang pagpaparakakan mo chicken or aldaw, baka ngapit na aldaw magkapakpak ka. O kaya kung anong paborito mong food, later on, you will become what you eat. In the same way, kung si Kristo, iyo ang nagpapabasukan sa tuyang kalag, magiging siring kita kay Kristo. Dahil iyan man talaga ang katuyuhan, kung ta minukna niya ang sakramento kan Eucharistia, tanganing na kita makinabang kan sa iyang hawak, asin kan sa iyang dugo. Asin sa paulit-ulit niya to na pag-ako sa iya, nagiging arog kita sa iya. And kita man tinutukdo ang kang inaapod na Eucharistic spirituality, spiritualidad na nagigikan sa Eucharistia. Ano po ang nangyayari every time na nagse-celebrate kita kan Eucharistia? Sa words of consecration, sinasabi na si Jesus nagpasalamat, binaak ang tinapay, asin inihiras. Bread broken and shared for others. An sa paagi kang espiritualidad kang Eucharistia, inaarugtaan paagi kan buhay ni Kristo, na kung saan siya nagsakit, nagadan, tanganing ihiras ang buhay sa kinaban. Asin diyan nagkakaigwa ning buhay, sa iyang kagadanan, nagkaigwa kita nin buhay. Kung makukuata po ang siring na espiritualidad, di na lang kita magpaparaisip sa satuyang sadiri. Di man pwedeng forever kitang aki. Time will come that we will be called to share our lives with others. And it will demand a kind of sacrifice from us. Ini po ang proseso na inaagihan, asin
na sa tuyang na-experiensyan kan sa tuyang mga kahubenan ngunyan. Di po kita pwede of course, we need to be purified. There's a stage in our life na pwedeng nagigikitang toxic sa satuyang kapwa. Siyempre, kung kita maghiras kan satuyang sadira sa kapwa, itong something na makakatabang sa satuyang kapwa. Di pwede na forever, igwa kita ning attitude na as if kita ang perming mahalaga, kita ang dapat tawaan ning atensyon. We need to break that kind of attitude na perming ang iniisip sa diri. No, Jesus allowed himself to be broken in order to be shared with others. Yan po ang spirituality kang Eucharistia. As in, linalaw man niya to na sa pag-abot kang sa tuyang mga aldaw, magkikitang mga mature, as in responsible na mga miyembros kan simbahan. And you know, enot na naglalawag sa satuyang isip pag sinasabing Corpus Christi o kaya hawak ni Kristo, iyo ang tinapay na satuyang inaako sa komunyon. Pag sinasabing hawak ni Kristo, iyan po ang simbahan. Ang simbahan po, iyo ang hawak ni Kristo. As in, si Kristo, iyo ang pamayo. Dapat day kitang maging suhay sa pamayo. Ang hawak dapat katakod sa payo. As in, ang payong iyan, iyo ang satuyang kagurangnan na si Jesu Kristo. As in, nagiging buhay po ang simbahan kung intact po ining pagkasararong ini kan simbahan. Kaya da po maisasantabi ang kahalagahan kang formasyon kan sa tuyang mga holiness. Sometimes kadakul pong mga bagay na kaipuhan isakripisyo, pero aramta na kaipuhan ang mga holiness sa simbahan because the youth comprises almost like the 80% of all the members of the church. Ikong desinda makanood kang buhay ni Kristo, what will happen to our church? Garo yan magiging cells na nagluway-luway na nagagadan. And what will happen to the body kung mayo na mga buhay na cells? It will die. It will die a natural death. Kaya naugma po kita na I'm sure that some of our parents of the young people are here na naging po tinugutan nindo po ang sa indong mga aki na mag-undergo kaining formation program kan parokya in hopefully sa paagi kang sa indong padagos na suporta, these young people will truly be the person that God want them to be like Christ in all its aspects. So we continue to pray for young people that they may be able to become truly like Christ with this kind of spirituality of the Eucharist as we celebrate the Corpus Christo, umayong iba, ang hawak ni satong kagurangnan. Amen. Tindog po. Ipahayagtaan sa tong pagtubod. Langit
Espiritu Santo, Anak ni Birhen Maria, nasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, itinako sa krus na gadan asin ilinuko. Puminilit sa mga gadan, kanin at tulungan lang. Nabuhay liwat pales sa mga gadan, sumiyakan sa kalangitan. Nagtutulaw sa tuon ng Diyos sa mga kagamhan. Aleluya, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga ganan. Tutubog ako sa Espiritu Santo sa banal na simbahan na Katoliko, sa karupakinabang ng mga santo, sa pagpatawad din mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat din lamang, sa buhay na daing kasapunan. Sa pagselebrar kan kapistahan kan banal na hawak asin dugo ni Kristo, masarig kitang magatubang sa presensya kan Ama asin magdulot kan satong mga kamautan. Ang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magtalubo sa pagpahalaga kan Eucharistia, ang tinapay nin buhay, sa pagselebrar kan Santa Misa na may tunay na pakasabot asin orog na kaludokan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na pinabasog kan hawak, asin dugo ni Kristo, magutob kan sa indang katungdan, sa pagpaurog kan pagkamot, katanosan asin katuninongan sa satong komunidad, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang mag-ako sa Diyos ninranga para sa nagluluyang hawak, asin kaumayan para sa espiritong nalugadan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan magugma sa buhay na daing kasagkoran, sa langit non nakahadean kan Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit non, Ama, tinawaan mo kami kan hawak asin dugo kan sa imong aki bilang kakanon asin inumon sa samong paglakbay sa kinaban. Warasan na sa pakisumaro nyamo sa iya, magkasararo kami bilang mga miyembro kan sa imong hawak. Huliman sana kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tukaw po sa pagdulot asin sa liturhia kan Eucharistia.
handog po. Magpamibig ang mga tugang, tanan sa kuwas sa sedong atang, magkanigong akon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan anatang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami kay raking warasan sa imong simbahan, ang mga dulot nin pagkasararo asing katuninungan, na makangalas na ipinahayag kan mga idinulot na atang, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Siya ang totoo asin daing kasagkoran na padi, sa pagtugdas kan forma nindanin sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kan sadiri. Biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot ka ini sa pagrumdom sa iya. Pagkinakanmi ang sayang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo, kami napapakusog, asin pag ininumi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuugasan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, kaibakan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami, kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ning gabos na kabanalan. Kaining maatang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo.
Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos, nan sabi, Magako kamugabos, asin maginom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon indo sa pagrumdum sako. Misteryo kaan pagtubon. Pagadan mo kabulangan, ipinapangarita niya mo. Ipinapahaya sa doon na ikaw Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, ni San Jose na siyang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos sa santos, na kayo pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya Ang ngaran mo
katawan niya mo. Ang mga nakakasala sa muya, asin kami pagdaraan sa Subo, nilagawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkahirak, magindanin na talingka sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na Seso Kristo. ulita sa imong kadeya, asin ang kapangyarihan, siring man ang kahunawayan sa mga kapanahunan. Heso Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, are pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosok sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo, kantanda ning katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uya si Kristo, ang tinapay nin buhay, ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
Hawak ni Kristo. Amen. Tindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, gibuha kaming mabasog giraray,
kandaing sagkod na bunga kan sa imong pagka-Dios, na pinapaanino ngunyan sa pagkisumaro kan mahal mong hawak asin dugo, ika na nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mag-ula po sa nagkapirang anunsyo. Inot ngunyan nabanggi po, ay ngunyan aldaw po yung pagtatapos kang YE, asin magkakaigwa po ning simple graduation rites after kang dinner duman sa Paris Pastoral Center. Ining saysinta, yunong mga holiness na nag-undergo kang youth encounter. Ikadua po, siguro kang nakaaging Domingo, pinagbanggit man po sa Indo na igwa kitang mga estudyante na gikan sa Nabua National High School na nakapasar sa first screening na pinag-conduct po kang Holy Rosary Minor Seminary, asin magkakaigwa po kang second screening nagigibuhon sa Holy Rosary Minor Seminary. So, kung igwa po kamo duman na kamidbid, aki, amigo, so encourage po nindo na mag-take ang second screening. So, magkakaigwa po muna ning meeting digdi sa parokya si mga nakapasar. And hopefully, kung para sa inda ang bukasyon sa pagpadi, hopefully sana magdagos inda. And then, we pray na magkaigwa ning magdakol ang bukasyon sa pagpadi digdi sa satuyang parokya. Because as of now, igwa po kitang duwang seminarista na hali sa tuyang parokya na yaon duman sa na nagkaklase po sa seminaryo, pero bako po siyang sapat for a parish, dakulang parish na arog sa tuya. So we expect more na sana kadakol na mga holiness ang magdesisyon na maglaog sa seminaryo sa tabang asin inganyar kan sa indang mga magurang kung iyan bukasyon para sa inda. Tapos ina-anticipate po ang kapiestahan ni Inang Katipanan ngunya na July 30 na iuman ang 68th year kang coronation kang pagkorona ki ina bilang patrona kang banwaan ni Nabwa. Mapuon po ang pagprosesyon o pagbisita ni Inang Katipanan sa mga barangay puon Hunyo 19. And then linalauman po ang padagos nindong suporta sa mga proyekto asin programa kan sa tong parokya. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa paghagad ng bendisyon. Ang Diyos na makakamhan magbendisyon sa indo kan sa iyang pagkahirak, asin magpabulo sa indo kan kaisipan ni nakakaligtas na kadunungan. Amen. Danay kamong pakakanon sa arugan nin pagtubod, asin tanganing kamo magtagal pabungahon kamo sa banal na gibo. Amen. Biriko niya ang sa indong mga lakad pasiring sa iya, asin ipahiling sa indo ang dala ning katuninungan sa pagkamuot. Amen. Asin binisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Bago po kang sending off, after after kang misa po, magkaigwang picture taking digdi ang mga holiness. Lakaw ka mo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.